aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel re xkotzb'al rik'in li tenamit aj q'eqchi' b'eyan. Li k'anjel a'in nab'eresiman re xwaklesinkil ajwi' ut xk'eeb'al xloq'al li qaatinob'aal. Naqaj b'i xseeraq'inkil b'ihaq eere chirix li xyu'am jun li qalooy. Qaj ajwi' xwotz qik'in b'ar xyo'la, chanru naq xkawresi rib', k'a'ut naq xqasik', a'an b'i jun nak'ehok xwankil ut xloq'al li qaatinob'aal. Qak'e li xhoonal re tseeraq'iq b'ihaq qik'in. Sahil ch'oolejil cho'q aawe, qawa' Mario. Laa'in qana' Marta Ch'oko'oj, Jolomna. Laa'in ralal xk'ajoleb' li qawa' Ramón Ch'oko'oj ut qana' Paulina Jolomna. Ut kinyo'la sa' li na'ajej a'in. Li ch'ina tzuul li wan arin chiru li qochoch a'an li Chanq'an. Junelik naqaye naq laa'o xooyo'la rub'el li xtzuulul li qawa' Chanq'an malaj qana' Chanq'an. Jo'kan naq arin sa' li ochoch a'in b'arwi' wanko anaqwan, arin kiwan rochocheb' linna' linyuwa', li wixa'an ut arin kooyo'la. Jo'kan naq li qaatin kiqoksi chalen naq kooyo'la pe'yaal xb'aan naq linna' linyuwa' aj q'eqchi'eb'. Linyuwa' naxnaw b'ayaq li kaxlan aatin ut mare jo'kan ajwi' naq kiqatzol li kaxlan aatin, ab'an linna' tz'aqal aj q'eqchi' a'an maajunwa kixtzol li kaxlan aatin. Naxch'inataw na b'ayaq ru, ab'an maajunwa koo'aatinak rik'in sa' kaxlan aatin. Ut a'an nink'oxla naq kib'aanunk tana naq laa'o tz'aqal aj q'eqchi'o, tz'aqal naqanaw li q'eqchi' ut rik'ineb' li wiitz'in, rik'ineb' li was sa' q'eqchi' naqaatina qib'. Jo'q'e naqaj sa' kaxlan aatin, ab'an cho'q qe aatinak sa' q'eqchi' k'ajo' rusil, k'ajo' xsahil. Xaye laak'ab'a' qe wi'. Edviges Marta Ch'oko'oj link'ab'a', naqoksi chi us li Marta. B'antiox re qana' Marta, jo' yooko xyeeb'al a'an naxk'e xch'ool xwaklesinkil li qaatinob'aal q'eqchi' ut a'in b'i li yo xsik'b'al li molam. Seeraq'ib'ihaq qe chirix laakawresinkil chaq b'eyaal b'ar xattzolok chaq, Chanru xattzolok chaq? B'enwa xe'xk'ut chaq chiqu aatinak sa' li kaxlan aatin, pe'yaal? Ink'a' ninnaw laa'at ma toj xak'ul ta chaq aatzolb'al rik'in rik'in a'an, pe'yaal li nayeemank re castellanización nayeemank chaq re junxil, pe'yaal? A'in b'i xookawresiik wi' chaq junxil ut naqak'e reetal naq Ink'a' naqanaw ma xjala ta a'in, ma toj yookeb' ta ajwi' chiqab'eresinkil jo' chanru xqatikib' chaq li tzolok, a'in b'i naqaj ajwi' xwotzb'al b'ayaq. Laa'in jultik we naq toj kinwan sa' li castellanización, a'an li párvulos tana anaqwan, a'an li li nawan chi rub'eetal li xtiklajik li li primero, pe'yaal? Jultik we naq chijunilo laj ral ch'och' tento naq nokonume' aran sa' li castellanización, a'an xk'ab'a' li grado. Xb'aan naq aran tana neke'xk'oxla naq aran tqatzol li kaxlan aatin re naq toowulaq sa' primero ut tqanaw chik b'ayaq li kaxlan aatin. Li tzolok junelik juntaq'eet pe'yaal, junelik sa' kaxlan aatin, maajun wa ko'raatina sa' q'eqchi'. Jultik we naq li li xb'een aj k'utunel li kik'utuk chiwu qayehaq chi kaman, kaxlan ixq ut ink'a' naxnaw q'eqchi'. Ab'an wankin sa' castellanización a'an ajwi' tana li rajomeb' pe'yaal. Ab'an li kaxlan aatin nink'oxla naq maawa' ajwi' li tzoleb'aal kik'utuk chiwu xb'aan naq linyuwa' naxnaw chaq li kaxlan aatin ut nokooraatina jo'q'ehaq sa' kaxlan aatin. Maare sa' kok'alil ajwi' naqatzoli ajwi' b'ayaq, ab'an toj kinwank chaq sa' li sa' li tzolok li castellanización xk'ab'a'. Chirix a'an naq x'ok chik li párvulos, x'ok chik li educación bilingüe, wank chik li preprimaria bilingüe. A'an toje' chik. Ab'an nink'oxla naq maare b'ayaq chik na'oksiman li qaatin, chankin maare moko ninnaw ta chi us xb'aan naq tento raj xik chi rilb'al ma yookeb' chi k'utuk sa' li qaatin. Xb'aan naq nintaw ru naq li castellanización yoo junelik. Junes a'an neke'xb'aanu, castellanización. A'an chaq li li xb'een wa kiwil naq naq kintzole' pe'yaal. Chirix a'an li primaria Li xyaalalil naq eb' laj k'utunel moko yookeb' ta chi rilb'al ma xataw chi us, ka'ajwi' naq wank junaq li ch'ina libro xayaab'asi, wank naq chiqib'il qib' naqayaab'asi, xqatzol b'ayaq li tz'iib'ak, xqab'an, wank naq yal chiqib'il qib' naqil ajwi' li qak'anjel. Ut ink'a' ninnaw chan ta ru tz'aqal naq xintzol pe'yaal li tz'iib'ak ut li aatinak ut li ilok ru hu, maajunwa xink'e reetal jo'q'e ta tz'aqal. Ab'an us tana naq xinraq ajwi' b'ayaq li tzolok pe'yaal, xinchoy li primaria, kiwisi li básico. Laa'in ink'a' xinnaw ru li li educación bilingüe sa' li lintzolb'al. Xinchoy a'an, xintzol li magisterio, chirix a'an xintzol ajwi' b'ayaq li pues sa' li universidad xinraq li licenciatura laa'in sociolingüista sa' li Mariano Gálvez kintzolok. Ab'an wi taapatz' ta raj we k'a' put naq a'an xintzol, li xyaalalil naq chijunil li naqatzol laa'o laj ralch'och', laa'o li xoochal chaq sa' li junq kab'al b'arwi' wan li majelal pe'yaal xb'aan naq eb' li qana' qayuwa' moko wan ta chiruheb' xtojb'al junaq qanimla tzoleb'aal. Xintzol li sociolingüística xb'aan naq aran xwan b'ayaq li tenq' pe'yaal xwan b'ayaq li beca ut a'an tana xtenq'an b'ayaq we ut xinraq li licenciatura sa' li sa' li Mariano Gálvez xwan media beca li yiijach chik xintoj xb'aan naq ak nink'anjelak chik. A'an b'ayaq li xintzol sa' li licenciatura, xinyal ajwi' b'ayaq xtzolb'al jun li maestría sa' educación bilingüe ut jun li maestría sa' sociolingüística ajwi' ab'an moko xinchoy ta. Jo'kan naq maak'a' li maak'a' li xhuhil pe'yaal moko xinraq ta, ab'an xintzol, xintzol chaq ka'ajwi' naq maak'a' xhuhil moko xin moko truuq ta tinye laa'in li máster pe'yaal xb'aan naq moko moko wan ta xhuhil. Chirix a'an xintzol jun li especialización re políticas educativas a'an beca ajwi', a'an a'an yaal naq ya kiwulak chiwu ya kinpatz' ya kinsik' ut kine'rusila rik'in li beca a'an, kinrusila li cooperación alemana li GIZ a'an kitenq'ank we ut a'an kiwisi sa' li San Carlos jo'kan naq wan jun li licenciatura ut wan wan li especialización en políticas educativas. Ab'an a'an xinb'aanu naq xinwan sa' li Ministerio de Educación ut link'anjel xinb'aan chaq naab'al ajwi' b'ayaq xinb'aan chirix li aatin pe'yaal li aatinob'aal, li tz'iib'ak, li aatinak, ma li kawresink, ma li jalok ru aatin, a'an a'anatq li k'anjel ninb'aanu. Ut wan naq neke'xpatz' ajwi' we naq b'ar xintzol li tz'iib'ak xb'aan naq li nintz'iib'ak sa' q'eqchi' ut ninye moko ninxutaanak ta chi xyeeb'al laa'in jun reheb' li komon li nintz'iib'ak chi us ut nintz'iib'ak chi anchal inch'ool, mas nawulak chiwu li tz'iib'ak, mas nawulak chiwu tz'iib'ak sa' q'eqchi', mas nawulak chiwu li patz'ok sa' q'eqchi', mas nawulak chiwu li aatinak sa' li q'eqchi' ut naq wan junaq link'anjel b'arwi' tento sa' q'eqchi' tinb'aanu mas sa inch'ool chi xb'aanunkil. Jo'kan naq li lintzolb'al moko xintaw ta sa' li tzoleb'aal xb'aan naq li primaria maak'a' chaq li educación bilingüe naq xintzolok chaq aran moko truuq ta tinye laa'in xinixtzol li educación bilingüe ink'a' ut moko truuq ta ajwi' tinye li universidad xk'ehok lintzolb'al chirix li aatin yaal naq sociolingüística ab'an li taatzol aran a'an na'leb' li b'arwan xe'xtz'il chaq rix eb' li neke'tzolok chi us, li neke'putz'ink ru li aatin ut li aatin mare li aatin re li ruuchich'och'. Ab'an chirix li xwaklesinkil li waatin a'an sa' linch'ool nachal. Kama'an ninye xb'aan naq nawaj xb'aanunkil. Jun naq linyuwa'ilq natz'iib'ak chaq q'eqchi' ut laa'in nawil chaq chanru naq natz'iib'ak ut nink'oxla naq aran tana ajwi' xtiklaa chaq b'ayaq li rajb'al li tz'iib'ak chiwu. Natz'iib'ak chaq jultik we naq linyuwa'il naq kikam jun taas li xhu tz'iib'anb'il sa' q'eqchi'.